Halo, salam dari YouTube Sandeliver Pakpahan. Salam sehat selalu. Horas. Horas. Horas, lae. Ini acara adat Batak, patua hata dohot marhusip yang kedua kalinya. Horas ma tulang. Horas. Jadi, mauliate ma torop tu Tuhanta. Hipas-hipas hami di pardalan, hipas do tong hamu. Jadi, di las ni rohanami tulang, ro hami muse mandapothon hamu. Anggiat ma dipasupasu Tuhanta parsaoranta on tulang, mantorhon las ni roha di hita, mambahen sangap ma di goar ni Tuhanta. Adong do huboan hami songon ganti ni lampet tulang, dalanta laho marsaor, dalanta laho mangkatahatai tulang. Hupasahat hami ma tu hamu tulang, di hamu angka paribannami, asa hubasi hamu ma. Jadi, mauliate ma tutu. Nang ro hamu tu tonga ni bagasnami, pas hamu sian pardalanan sahat tu tonga ni bagasnami. Olo tulang. Jadi, ia sipanganon na binoan ni suhut paranak, holan songon ganti ni lampet dope dipatupa, ndang lengkap dope adong parjambaran dipatupa. Jadi amangboru, di haroromuna apala di bagasan tingki on, nang bosur hita marsipanganon. Angka hasiagathon. Mauliate ma di Tuhanta. Asa dia ma na didok na, asa dia ma, asa ma. Jala horas tulang. Parjolo ma tadok mauliate tu Tuhanta pardenggan basa i. Di saluhut denggan basana, asi ni rohana di hita. Dipasok hami sian pardalanannami, saluhutnami ro mandapothon hamu tulang, tulang hamu di bagasan hami, dipasok mandapot hami. Jadi hundul hita di amak tiar, tiar ma tutu panggabean. Ma di hita nang parhorasan. Di bagasan na marampang na marjual on, sigomgom nasa pangidoan. Tung songon i sipanganon na boi hami. Anggiat ma tutu ditambai Tuhanta angka las ni roha, dipasupasu angka na niluluan ni tangannami, sinur angka pinahannami, asa boi dope patupaonnami na dumenggan jala na tumago tu angka ari na naeng ro tulang. Dipasupasu Tuhanta ma i tutu songon na nidok ni tulang i. Pamurnas ma i tu daging, saudara ma tu boi. Sipasahat panaili ma i, sipaneang holi-holi. Taringot di hata ni tulang, sigabe-gabe sihorsors do. Songon i ma, ate sian hami tulang. Gabe jala horas. Mauliate ma tutu. Di naung dipaboa hamu, sigabe-gabe jala sihoras-horas do. Anggiat ma tutu ro angka parhorasan na panggabean tu hita saluhutna. Di naung tahagabeon, di naung tahalashon, i ma di partumanta, parjumpanganta di bagasan. Asa adong do hata ni natuatua na mandok, tangkas ma inna purba, tangkas ma inna. Asa tangkas ma hita na maduma, tangkas ma hita marhata. Emma tutu. Sitangkasna amangboru, tangkas ma hamu marboa-boa. Gabe jala horas. Gabe jala horas tulang. Jadi tutu songon na nidok ni natuatua tutu, tu na uli mardongan tu na denggan. Siangkupna tutu songon na hundul, sudurna songon na mardalan. Tangkas tutu uju purba, tangkasan. Siangkup ni na uli, siangkup ni na denggan. Tangkas ma hami tong marboa-boa tulang. Bulu godang denggan ma i baen hite-hite, anak magodang denggan ma i naeng hot hite. Tulang, di alu-alu ni anaknami na angka ari-ari naung saut i, hupaborhat hami, huparserahan i. Pajumpa dohot boru ni raja i di tano parserahan i tulang. Jala nunga marsihaholongan nasida. Jala satolop nasida naeng pahothon parserahan i. I ma na naeng hubutanta tulang, unang sai holan di na poso pe nian pangkataionta on di hita angka natuatua ma nian. Asa anggiat gabe marmeam-meam be angka naposo, hita ma nian patolhashon, pasauthon angka sangkap ni anakhonta i tulang. Tarima haroronami tulang. Na marhusip ma di parpunguanta on tulang. I ma haroronami di ombas on. Boti ma tulang. Sudah mana dua? Kalian dua itu memang sudah sepakat untuk mau membentuk rumah tangga. Ya, sia sekata kalian kan? Oke, kalau sudah iya. Jadi, kan bicara, bukan bicara apa lagi ya, kita bicara orang tua ini ya, orang tua ya. Itulah yang kami sampaikan. Oke, ya. Jadi, songon i, Amang Guru. Jadi itulah. Masuk hami tu boru nami. Memang nunga sihaholongan nasida dohot anak ni amang boru. Jadi, mauliate ma Tuhanta. Ala nunga marsipaholongan. Nunga boi tangkas tursiononta, pangkataionta, i ma pangkataion ni parhusipon. Pangkataion on. Jadi, songon dia ma rencanamuna na sipasahaton tu hami? Pasahat. Gabe ma jala horas di suhut ni raja i, tulang nami. Alai horas so gabe muse, tulang. Na sahat ma tu hata niba tu niba dohot pamain nami so. Di hamu na dua, nunga sahat do na pangkataion na dua-dua. Tulang nami di hamuna, nunga marmeam-meam hamu. Nunga ila hami angka na dua-dua, pamangkatai angka taringot di rencanamu. Nunga pesan nami di hamuna da. Nunga be hamu. Nunga di na dua-dua be pangkataion on. Mauliate ma, tulang. Adong angka na solot di roha, di ate, gompang di pusu-pusu, tolhason nami ma di partingkian on, tulang. Molo sian elek nami, pangidoan nami tu raja i. Mangido ma hami, tulang, sinamot na naeng pasahaton nami, rambu pinudun ma, parual-jual ma na naeng parmaen nami. I ma jo na parjolo, tulang, na naeng patahanon nami. Tarsongon i ma, tulang. Ya, terima kasih, Pak. Rambu pinudun i pe tong do ade. Boha molo tu Silampang na opat? Molo i, tulang, tangkas do annon, tulang. Molo taringot tu Silampang na opat i, molo taringot tu tusi, sian ala na pungu do sude sinamot on. I ma hodana, i ma horbona, i ma masna. Didok roha, tulang. Sian i nama nian, alai anggo di angka panandaion, tangkas do panandaion nami, tulang, pasahaton nami tu angka Silampang na opat i. Tarsongon i ma, tulang. Berarti langsung ini do. Molo rambu pinudun ate. Halo. Rambu pinudun na. Ate, nanda. Rambu pinudun, jala tu ulaon. Rambu pinudun on, ulaon tong di paranak ma. Rambu pinudun ma, halamanna ma. Kan i do kan? Ya. Jadi jalo ma kan? Ya. Nah, jadi songon i, Amang Guru. Lalu tu. Ima pinasahat ni tu dongan tubu na tu natorasna. Aku senang deh. Jadi, halus roha nami. Jadi, mauliate ma, tulang, jolo hamu pangidoan nami, mansai las roha nami, tulang. On pe, tulang, ala na marhusip do hita, ala hita sama hita do nuaeng, sakeluarga do hita, tulang. Jadi, bagus ma hami, tulang, ate, tulang. Tangkas ma huhatahon hami, i do na boi tarsombahon hami. Na las roha ni raja i, na naeng sombahonon nami tu raja i, i ma somba ni uhum nami, sinamot ni na naeng parumaen nami. 40 juta ma, tulang. Jadi, mauliate, Pak. Memang on do haluaon sibolonta tu na marhata. Jadi, na nami kan, mangkula marga jangga, Pak. Di mana dia kita, na di bulan tahu. Nggak bisa lah, horas, tulang. Roha ni tulang, wah. Roha na muli, roha ni raja i. Wah, hita. Langsung mate, Bapak. Gabe ma jala horas, tulang. Patahon nami ma tutu. Tangiang. I ma na naeng sombahonon nami tu raja i. I ma somba ni uhum nami. Sinamot ni na naeng parumaen nami. Otik so sadia pe, tulang, mangantusi ma raja i. Na boi tarpasahat hami, tulang, 45 juta ma, tulang. 45 juta. Olo, tulang. Sinamot ma i. Olo, tulang, i ma holena, i ma soluhuna, tulang. Jadi, mauliate ma. Jadi na dipasahat be, na sulit lebih. 45 juta. Mauliate ma. Jadi, si 45 juta berarti molo marharga sinamot, na masuk ke dua, berarti kita bisa menang, yo. Gabe, tulang. Jadi, na mosok lah, setahun lah. Gabe, tulang. Jadi tulang, tung songon dia be annon tulang. 5 juta ma pasahaton nami di na marhatasi nami sian hami. I ma tu. I ma na boi tarpatupa hami tulang. 5 juta. Dirangrangi ma muse angka na ringkot laho sipatupaon tu ulaon i. Ditontuhon ma andigan muse laho marhata sinamot dohot mata ni ulaon i. Simpul i mangampu ma suhut paranak, baru ditutup ma dohot tangiang sian suhut parboru. Tarsongon i ma acara na patua hata dohot ulaon marhusip. Horas ma di hita saluhutna.